la pen adivasi tumta STC hang lok la pot la si hala tum han apon det mi pu ia thi la pen kicing ko ha prang apu ke ngan paru po prang ke kilon jao homia tuan ke ili tu munit sai sel hala tu la non upusom si bang ke hai krong karbiatum cipiduk piklo in longaratum cipiduk piklo ring matum nanang cipiduk dun olo kukia dun nanang cipiduk dun piklo mar hado atum anta nang cipiduk dun piklo seta hakijut ni thombak aprang jasse met ke kelar ke ajha tum order ke bang ke ha Manipur pen si order ke bang je non election bang ke pupu sita ko bangla non epong pong ke pulil hala tum kongres pan pinangi Athema Kongres along si tum dam nang dia pot ke dam ke joy ke dia pan putan. Lagi alam bang je ton te pinon ta. Seta tum try bela tum pan ke pa chu bei undet le la batai si mo batai bang pijong pa chu bei thule pone itum chini la ka chini dia pan bor i masel. Mo batai ko pilma le tum pa chu bei. Nono bang ke hala tum la so pa chu bei penwat ai idet. Non langdam etha inglong arat atum karbi pen akaprek inglong arat tum anke ake ongke kongres pansi pilo la pen BJP pansi pilo athema itum ke lage karbi party pula lage non heta niya lo pen hala itum akarbi atum ama mathadam krang chini pe memelang non anta je election ke la ke det ke cerai la pen kei ke cerai aron lo pobang non anda chini pe memelang Bengali Bihari atu son son hala tunge chini pe mel mathatha dak Bengali atu neli chini atenge Bengali atu ke BJP bhanga satan indogdi neli bhanan je than diti a satan indogdi la tu seta dak karbiang longar lu di mahasau ang bongke la tum BJP bhan si pirong ki pirong a theke jongsi BJP hai lo ke karbi a ang long along leke alang litum bhan la ke che tum hage pibom jila ko bangke alang litum chini la pen BJP long ke alidar ta det la pen kei ke cerai alidar ke hadak avik pucini alang litung la ke choji kang tung atum lok se hadak do pucini porque choji kang tum sido po la si la pe chup anak an ke itum la tum along le la tum along ri cerai long po la bang si hala tum chini det la pen la solam si klem nang litung lang tha West Bengal ka sabta Bengali tum BJP bhan pipe ke di ada ta pipe la pen ke non ke jeplang ke Tripura ta pipe lo along aprek ta pipe lo seda la dak abang ke hala tum IPI dia athe ko pya por la ke litum lang dam itu amoni tum bangke la solam chini ne amat atumi heta asikulo ha raka nilia aka gose hui chewan me de ilong ronga gora pulo ne pilnya arong karbia rong karbia sai sel hadak polling voters anta haladak ilitum ke long 237 BJP tum ke long 210 na pen congress tum 102 congress ke amasi ilitum high debt lo ke high debt lo high debt sita halada 210 na tumbang ke hala dakama hala so sentar mari ke remlo sita hala tum kaching room dun ke nat lo kaching room dun ke hala tum kaching room dun ke utor bor bill abong ali tum long kaching room dun utor bor bill lapen ke Haurak Ghat atau nang bong ke do abong ali tum long kaching room dun alang itu cicini ne de le
Kamu tak ke BJP kandidat masih mata cor hai, BJP parti masih mata cor. Deta halada kacing room dun pen, umat sige hai irong poma, halabang alang litu mata tidak. Sontak taksi do olo hala elong mata lilo. Ini tum hai ke hai det lo. Setal aki ong hala ong emucor lo itu parke kacing room dun bangke hala bong liye tum lo. Uttor borbile lo 1,100 do 1,100 voters do. Hala sok bong. Ili tum ke long dun crazy vet. Tara bong liye sige. Bangai komunal pik kanjang bong liye tum. Ili tum pan asap tanang people. Hala bang crazy ke la ke karbi tumaro ko. Ada karbi erong malong dola apa jo la. Arkom lo. La pen ke hala da Bengali Kongres jar solong do no setala ake ong nei haro sirkep ratrogner kep a Bengali tu ke BJP pandi pilot angge hala dak haro sira haro sirkep ratrogner kep do ado gadi $980 gadi ante hala sorong agora akarbi 210 atung kumar long lo gerab dun hala 980 long lo bongali tung long lo gerab dun lahilo itum kerem iadim lo adima alam the bangke bengali atum bangke ame thanga khailam chichini pemir itum karbi atum ke khai palam chini der itum party sigelang ia thege ala non hemsu longji la pen ration card longji paikhana longji lai hui si lang chak itu mang teta halo so paikhana la so hemsu ke ningkan ko ano tange duko ong nei seta hemsu bang ningkan thom ke bagdam yimini la piga ko chikim tunala konara poisa ben oi kim ponte halo po bang e bang bengali tum ke haiji ke kape hai kang tum amunit si hai etlo halake alang litung karbi to pangalang le lonon ke kilangi halo bengali to manjija semet lang ko lama ke ceplang ke serious speak alam lo Assam kela in Election Commission of India pen India government pen India government pen Google along peklang lo MLA MP tum an amen Omar Singh Tisu pulau BJP. Konat pelo ke hai ke, wada kapek lang hai ke. Karbi Anglong ex autonomous district boleh Bang ke ex boleh di, ex mana apa non ke Kalilu, non ke itu autonomous district tak Kalilu. Bang BJP ke hai pen bang BJP. Non autonomous district Kalilu ke di non. La sihala constituency amen along ta autonomous kwa alam tiabang ko bidat non number 6 Dipu ST constituency tu si dojab la son ke la ke ha plain district tadu Udalguri tadu Udalguri ke non ka lidat lo Kokrajhar hala dakai Kokrajhar ST pun la autonomous kwa bila kata son nak kasi along ka prek tadu lah Anke non itum autonomous kalidat lo di lahelo ne liga mata sum nei neli mahang neli ingnek murge abe bilong be ningkan po api jedan nundura hai dette itum aku edet cerai unjilak pasonte neli ingnek mur sido ilang non mata teta ingnek mur ingtung jelo kopia por lo autonomous district kalilo Autonomous District Kalilo pulatang te non dakta nang lidung akik tete komat ni tengal ko sari panda papi tulun data te kalite ahom na papi tulun data te dakta nang pi tulun mil non ke ning hok ta mil nang peremun ijilan sitahala itu FHLC panyanang pi sundun jit an ke lem umpum la penon BGR along le
ka eviction ja pande nili aryulong lelang setamani nil panatan tulirang rong hangkipu rat nang tudun pak nanji government pan pu nangi pu badi government nang tudun pak nang government Assam government pan pu nangi pu seta arona tengke Assam government legi claim jigali jong si autonomous district do bomlang person te Assam government legi claim jigali lake council si claim ji dak autonomous council si claim ji amitang aja kong duk putang derke auto put amitang put di te amitang aja kong duk putang der loke Assam government han ki pu dam ya kam ga belo aru meeting gi ya kam ga be hala alolong ta meeting gi donang gi puraning ok ta tokti council tu amitang si non tur pak si eviction ang pola hello aron along ke tok itu non ke rat atu nang tudun pak ni itu hala lolong ke tok abe rat atu nang tudun pak ni itu rat atu ngi tudun et loge MAC election hutta non MLE ta MP ta alang itung BJP pan pe pahai thor lokente ani aku tudun tuna lang pulote election ya kam sa de lonte opisi election kam ke dolang ante election hot itung tudun pak anu ake ong itung tudun pak ti kilo kente ni tum baru tudun de atema ni tum sini APHL si tum tudun de ni tum sini hala tum unti la pa chubai pu ni tum sini la ke la pola ni tum ma ke tudun de la ke aku sini je alang ni tum hai lu te ya hai bang ling si ta rat le ke tudun ni li la hala election ke hai tum si claim pu ta sini lo eli non ke alang ni tum long lia patan da piun elonon council tu ili tu mangi pu long lia patak enam ye bangke di sialong si enam di ahok lo di sisi people la pen approval ke wanji kopi ni jong si gila ing pulote ba approval ke wanji ke ha revenue minister long si enam nangi approval ke atima itu autonomous kalida no kente plain district ateng no kente Plain district aprang hoke pata ke pi disia tu mani ke hangman pijet pun non ke kali minister si ke PTC non ke neli ke do disi ke do un hoke neli pi un lang setahala bang sohon a order nang lelo a guidelines pini nang lelo also ta le minister long approval anan yibo pini nang dolo non ilito count secretariat si dam nangi ini tu di puan ni ke dam un aku hasil jar dam nala ke dam nani ta di spur kali ke dam nani ta silchar si dam nani hadak si mini secretariat do ini tu pan hadak si na pe dam toy non ke kupulon ten la an ke claim hedi ni li le hai de por APHL si le hai de por so de son ke Allah mantanang klang long le de ji mati non ke alam tan bang nang pe klang et lo la sia jahat tu ma tha non nun en de mo batai si han lo ko pe di ma ta tha kali lati bang la ning kan phoda nang ni jo ni pho ba si nang chot bo order nai klang yi pia bo si hala bo ma li tum ta bengolia tum ta ke do anama BJP pan jok lut ko pis pa si ke kem no la le nang itu ke jok lut te de pe po no ke do anama jok lut te de police station isigat na kom itu anjok lut la hasin hasan lo dungkik langsung bu bodi hala daw bangge voters ke do anaman APHL si ban jok lut to no nota ta ve ang ta ve la ke BJP ke pia lam lo lagi bangge yo da kado vita son unang po lagi Allah la da hello la si non itung ke claim ni tala nang omu ni tung omu jot nang di po bangali ni tung sai sinangi po bangi itu ma tanangi bangi atima ini dah hedi itung bang pan ka perem di sum pi khangyang lo bang ong pi khangyang lo bangi bang ateke la hello pen non ke lang nei ke lai hu ka chini ji pula tang te lai hu ke do an ke jok lut ra itu ma kai ke cherai nang ye long le ke cherai te ji pula tang te non itu APHL siang bong ke klem nang li ke hala delete comment ke ongore the neli hang pik lo PS atom pan nang lo serak non ko im lo ta nang lo le nang non anta
delete ko nang tung kiri ji te sungdoi kali hala voter list dokumenti hala voter list along le hemat todlu nan le lang na choklo hada sikit tok do igen dia delete tu kumat mat phan lo ka delete pulo te amen ka delete pulo te ka cancel lo ka di lage cancel lo delete mo ni cancel lo de lage la si kumat mat phan cancel ka delete la amen ulai se rak nangi normal riset rak nangi pe prabjing pen pinia mat mo ajo mat nang litun tot prong ra bang hini bang atong PS along tot prong ra la voter list along pen lang ra ke lang nangi amen la pen a PS a nombor la pen amen a PS polling station amen la pen ke hala voter ID card a nombor la nangi la son pong nitom banang pinangji ke claim nang litung le claim nang litum inu claim setala bang aboy vedepo nilitum APHRC central kan si claim nahi lagi nilitum election commission fan piklang nami kopya polo nito mana delete bare puyo la posing ang litum la nang pisar ni number 1 no dila number 2 bangke nang litum amen ka vedo pick committee voter list long amen ka vedo pick ante hala kecil tu malong kecil dan ya panke itu amen ong nak nanti la si amen ka via tum an amen je top dun lap nanti nono mat ni tu pan nang pan serak no lata alis nang piserak no lalu lapen isia bangke polling station hello pick do akate bok adim kace wan at ya pan or i serak no silo claim serak no silo ningwe inut atumbage wangji borpung area pen alang litum ke claimson anu kapre katumda wang masilo hala kopia toy pi ko yo lang toy pi ko ne bene tuning claim namlo ama lo tok pi edomen bange SDO ban samit dam de tok jot ke samit dam de ke thangda le de ko yo non ke ningkan isi da pleng tupo non ke asiti da ko adeta ke lar tunan ko jata ke lar tunan ko non ke lalo dei polling station itum ame thang arong chewan eni aron ye chewan eni lam ne ni pulo ke di aprang ratan bom lo arula teng pen ke inut amunit kilometer hini arong pen kilometer hini ang bom vote pilong vek nang jit pusi arul ke tok duk la bot si jong si kilometer hini pen so selo pulatan te nang tu me thang abo polling station akimi che salam nang po number 1 number 3 lo number 4 bangke la bangke tetan lam nang litong polling station no ke tum ko andoma hisab lap ni la pen inglong arap tum ko andoma hisab lap ni la hello lagi important pick alam lo anke ilitum cici ni di non itum hisab si aku si hadi kaperi ta ceng erlo aja tum ni panai pu tribal atum jet pu claim lo te itum hai elo non ke kuneli pananing je apot kaddo mo be pencelang pet le claim anang bu pule inut arleng ke thia bang tanang ning lo son inut arleng ke thia muni ili tuma party kali seta itum hanang rap don bom lo son bang lapen ili tuma party mata ning lo seta election ke haji apanoma kaddo mo be claim rapet na claim rapet ke non BJP pen kongres tu claim ateng lo gadi ke claim nang po BJP pen kongres adung ke claim ateng lo claim nang po ange jong si hala BJP pen kongres tum ke claim ateng jong si ke claim dun pulote itu ma party ke doja kam da velo bide hala pudun tu atum sige melo lagi di aben karbiatum phan pijok nahi ho inglong arat phan pijok nahi ho inglong long ni pijok nahi ho po bang ke kaning ke ja akam matawe det po pen ni ye long le det po ra ke chok chelo bang kado vita amit hang phan si che lang lo ini tum det kali la APHC pula inglong arat pule kaning je bale tum det kali Maharashtra ta Marathi a party je selam lo hala tumta Marathi tum de ko pumayom te amenta tekere ko tum hadi bal tekere ko tu asumar tum non ke bal tekere asumar tum lo alang itumta
Marathi kaya itong panansi Marathi ke piajat lo nang litong ning tiniwa tini ne Marathi ke piak kaya lo hala Shivaji par julong lo bodi Shivaji par hilong lo bodi school lo hala Shivaji kaya na hello Marathi itong kaya lo hala sohta Shivaji bang amit ang adet ke Islamia bang bor ipik edi non anka alang litong bor ip bom la lapen ke EMC puloge puke Trinamool Congress puloge puke lage Bengolia to partido lage akapre ke kalilo la si Mamata Banerjee ta ningjeda tikilo election hota meeting along ta Bengal is for Mongolia ku ningjever tikilo alang ita itung ke ningje hai hedat budi anta ningje hai lo itu mangke nang ningje dun hai he tum dopik lang BJP long Congress long gitu tengah ni hai helang. Lapen sondar taksi Chandra Babu na itu